Godmorgen. Ulloq aallarnerlugu KNR TV-kkut eqaarsaarfissanngorpoq. Masseriarlutit peqataaniarit. Ullumikkut ilitsersuisuussaaq Mette Steenholdt. Godmorgen, Kalaallit Nunaat. Neriuppunga sinilluarsimasusi. Uanga sinilluarpunga. Ullaaraasiit aalajangerpara ullora qanoq issanersoq. Ullumikkut uanga inissaqartitsineq taanna eqqumaffeerusuppara. Inunnik allanik inissaqartitsineq. Ila tamatta ilaatigut taanna atorfissaqartilaartaratsigu. Taanna ullumi eqqumaffigissavara uanga. Ullumikkut aamma allaanerulaamik ima sungiusassaagut, timerput sungiusassavarput. Una aalassarissuuneq eqqarsaatigalugu nukigut tasittassavagut inissaqartitsilaarlugit, ullut tulleriinni sungiusalerutta, oqangajappunga allinissaanut taamatuunngitsoq kisianni inissaqartitsineq taanna pingaaruteqarpoq. Taava aamma una aalassarissuuneq aamma pingaaruteqarluni. Okay? Taamaammat ullumikkut nipilersuut nuannersoq appisimaarlugu tasittassavagut suna tamaat nukigut. Okay? Torrak, kisianni aamma allat pingaarutilik. Imeq. Qasseriarlugu oqaatigisinnaanerpara pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Skål. Okay. Pikanngaanniit aallartissaagut, taava takanani naammassilluta. Aallaqqaammut imaaliussaagut. Aamma sinaani pilaariarlunga, takusinnaassuarsi. Yes. Taava aamma sinaanut. Ingattarserpallaarnata. Eqqissiivilluta. Tasittaarnera malugalugu. Aa, iluaq. Aappaanullu. Aamma taamatut. Yes. Taava. Taligut. Taamatut. Soorlu elefanti. Eqqissiivilluta. Aamma anersaartulaartarluta. Aappaanut. Ja. Taava, talerput qummut utimullu. Aappaalu. Torrak. Taava qiterput. Aamma nukerujussuaq atortaratsigu, natermik pilaassaagut. Niugut uunga pisillugit. Taava aappaanut qiviarluta. Taamaaligaangatta uani malunnartussaavoq pinngitsoornak. Taamaammat inissaqalaariarluta. Inissaqartitsineq nukissanut. Tasittaarneq. Aappaanullu. Aappaanut qiviarluta. Niugut ikungasaattut niaqorput aappaanut. Qak. Aappaanut pilaassaagut. Naagut. Taamatut taligut uunga pisitissinnarlugit taava qummut. Eqqissiivilluta. anersaartulaariarluta. Qummut. Uppeqqilaariarluta. Ataasiaqqilaassavarput. Yes. Qummut pilaariarluta qiterput. Taligut, samunga, samunga. Yes, torrak. Ingaqqilaassaagut natermut. Aamma qiterput suli. Peqqilaassavarput. Ima, niorput aappaa, qummut pisinnarlugu. Maalinissaa. Aappaalu. Yes. Nulugut. Aamma pilaassavagut. Ima issialluta. Taava aappaa uunga pisissinnarlugu una tigulluarlugu. Taava uani malunnartussaavoq. Ulloq eqqissiivilluta aallartinnissaa ullumi. Aappaalu. Taamatut. Yes, torrak. Taava natermiiginnassaagut, niugut aamma peqqilaassavagut. Nalunalaartoq kisianni imatorsuunngitsoq. Niorput aappaa saavani pitissinnarlugu. Aappaa tunuani. Taava talerput saava tungaani. Uani malunnassaaq. Aamma uani ataatungaani. Yes. Aappaalu. Aamma taamatut. Torrak. Taanna nikuilaassaagut. Niugut, uku nukerujorujussuit, taakku aamma tasittalaassavagut. Tigusinnarlugu. Balance. Taava aappaa. Aamma taamatut. Sådan. Yes. Yes, torrak. Naggataaq. Uku aamma nukerujussuit iigaq atorluarlugu. Taakku pilaassavagut. Aappaalu. Yes, torrak. Nakorsilaariarluta. Taava alla aamma pingaarutilerujussuaq. Qamuuna eqqissiiminissaq. Taavalu aamma anersaartorluarnissaq. Akiseqarussi natermut inississinnarlugu ingiffigalugu. Sequnngilaassaagut. Taava itisuumik arriitsumillu anersaartorluta. Ingissinnarlusi maliinnassavassinga. Sequnngersinnarlusi. Itisuumik, arriitsumik, anersaartornissaq. Anersaartornersi eqqumaffigalugu, taavalu aamma saniatigut una eqqissinissaq, eqqarsaaterpassuit iperarnissaat. Taakku pilaassavagut, itisuumik, arriitsumik, anersaartorneq. Eqqarsaatit tamarmik iperarniarsarinissaat, taava nipilersuut nuannersoq. Tusarnaaginnarlugu anersaartornerit aamma eqqumaffigilaarlugu. Massakkorpiaq timit qanoq malunnarnersoq misiginartoq. Qanoq misigisimavit? Taanna eqqarsaatigilaariaruk. Aallartikkatta oqarfigivassimaga uanga ullumi eqqumaffigisassara inissaqartitsineq. Tulliani anersaartuleruma imminnut neriorsussaanga ullumi inissaqartitsineq eqqumaffigissavara. Aana. Godmorgen. Neriuppunga ulloq nuannersumik ingerlajumaartoq. Qujanarsuaq.